Բարի լոյս քոյրեր, thank you, Պայծառ քոյր, տունդ բացիր, Աստուած օրհնէ, բոլորիս աղօթքները պատասխանէ, ատ անկէց աղօթքները որ բարձրացուցինք հիմա միասին, Աստուած պատասխանէ։ Եւ ինչպէս մենք Յիսուսի հրաշքներուն մասին կը խօսինք որ, նոյնիսկ պզտիկ աղօթքի պատասխան մը հրաշք է մեզի համար։ Այսօրուայ մեր հրաշքը, որուն պիտի նայինք, Բարտիմէոսն է, կոյր Բարտիմէոսը։ Եւ աս հրաշքը երեք աւետարաններու մէջ գրուած է, Մատթէոս 20, 29-էն 34, Մարկոս 10, 46-էն 52 եւ Ղուկաս 18, 35-էն 43։ Հիմա Մատթէոսի մէջ կ'ըսէ երկու կոյր։ Մարկոսը անունը կու տայ Բարտիմէոս, Ղուկասը կոյր մը կ'ըսէ։ Ինչեւիցէ, նոյն հրաշքն է ասիկա, որովհետեւ ասի կը պատահի, երբ որ Յիսուս ալ Գալիլիոյ շրջանը իր առաքելութիւնը վերջացաւ, ժողովարաններու մէջ քարոզեց, լեռներու վրայ լերան քարոզը տուաւ, բժշկութիւններ ըրաւ, կերակրեց եւ այլն, հիմա կ'ուղղուի դէպի Երուսաղէմ։ Ուրեմն հիւսիսէն հարաւ կը քալէ եւ դէպի Երուսաղէմ պիտի երթայ եւ ճամբան Երիքովէն կ'անցնի։ Հիմա եթէ կարդանք Մարկոսի մէջ, Մարկոս 10, 46-ը, Թինա հաճիս կարդայ։ Եկան Երիքով, երբ Երիքովէն կ'ելլէր աշակերտներով եւ շատ բազմութիւնով, Տիմոթէոս որդին կոյր Բարտիմէոն ճամբուն քով կոյր նստած էր։ Նստեր էր։ Ճամբուն քով նստեր էր մուրալու։ Այո, ուրեմն կ'ըսէ, երբ որ եկան Երիքով, ասիկա Մարկոսն է։ Ղուկասը, եթէ կարդանք, Ղուկաս 18:35-ը կ'ըսէ, ու եղաւ որ երբ ինք Երիքովի կը մօտենար։ Մարկոսը կ'ըսէ, երբ Երիքովէ կ'ելլէր։ Ղուկասը կ'ըսէ, երբ Երիքովի կը մօտենար։ Հիմա ասանկ մարդիկ կարդան նէ կ'ըսեն, ինչպէս Սուրբ Գիրքը ինքզինքը կը հակասէ կոր։ Մէկը ըսաւ Յիսուս Երիքովէ կ'ելլէր, միւսը ըսաւ Յիսուս Երիքով կը մտնար։ Հիմա, բացատրութիւն հետեւեալն է։ Երիքովը, ինչպէս որ մենք գիտենք, Յեսուի ատեն, ատ պարիսպներ որ փլան, ատ քաղաքն էր, որ Յիսուսէ հարիւրաւոր տարիներ առաջ պատահեցաւ, երբ որ Քանանու երկիրը մտան Իսրայէլ ժողովուրդը։ Ուրեմն արդէն Յիսուսի ատեն ատ քաղաքը փլատակ էր։ Փլատակ եղած էր եւ շատ ապրուելիք չէր, բայց անշուշտ տակաւին ժողովուրդ կար անոր մէջը։ Ուրեմն, քանի որ անտեղի կլիման շատ գեղեցիկ էր եւ կ'ըսուի որ ծովու մակարդակէն 1000 մետր ցած էր, զով էր ամառները եւ շատ մայրի ծառեր կար, Հերովդէս թագաւորը Յիսուսէ առաջ, տարիներ յետոյ, այսինքն առաջին ատ Երիքովէն տարիներ յետոյ, Հերովդէս թագաւորը անոր մօտ Երիքով ըսուած ուրիշ քաղաք մը շինեց, ուր որ իր գեղեցիկ ամառուան, ձմեռուան պալատը հոն դրաւ։ Ուրեմն այդպէս կ'ըսուի պատմական հետազօտութիւններէ, որ երկու Երիքով կար։ Հիմա ինչպէս որ մենք գիտենք, հոս Sheppard Avenue-ն կայ, չէ՞, Sheppard-ը, որ շատ երկար ճամբայ է, ծայրէ ծայր կ'երթայ Թորոնթոյի մէջ։ Անկէց երկու թաղ անդին Old Sheppard կայ, որ մենք անոր վրայ կը նստէինք տարիներ։ Եւ մեր դրացին ըսաւ, որ ժամանակին Sheppard-ը ատ է եղեր, շատ տարիներ առաջ, երբ որ օթօ չի կար, բակիներով, էշերով մարդիկ կ'երթային կու գային, ատ թաղին անունը Sheppard է եղեր։ Բայց երբ որ Թորոնթոնը սկսաւ բարգաւաճիլ եւ մեծ-մեծ պողոտաներ ըլլալ, եւ Sheppard եղաւ ատ ճամբան, մեր հիմակուայ գիտցած Sheppard-ը, անոր ըսեր են Old Sheppard։ Ուրեմն երկու տեսակ Երիքով կայ հիմա։ Ատոր համար մէկէն մտաւ, մէկէն ելաւ։ So Սուրբ Գիրքը սխալ չի գրեր որ։ Okay։ Ասի պարզ գիտութիւն մը ուզեցի ձեզի տալ։ Եւ կ'ըսուի որ Երիքովը, it was called the gateway town, այսինքն եռուզեռ կար շատ հոն։ Եւ մարդիկ եթէ Երուսաղէմ պիտի երթային, Երիքովէ կ'անցնէին։ Գիտէք Բարի Սամարացիին պատմութիւնը, մարդ մը Երուսաղէմէն Երիքով կ'երթար, բանուկ ճամբայ էր։ Եւ Երիքովը Երուսաղէմէն 15 մղոն անդին էր։ Այսինքն մէկ օրուայ քալելիք ճամբայ է նորէն։ Միտ քալես, գրես է 25 կիլոմետր, 26, 27, ինչ որ է։ Եւ աս երկու Երիքովներն ալ իրարմէ մէկ-երկու մղոն հեռու էին։ Շատ հաւանաբար աս կոյրերը ատ բանուկ պողոտային վրայ նստած էին, որ մէկ Երիքովէն միւսը, որ դէպի Երուսաղէմ երթայ։ Ատոր համար է որ նստած էր ճամբան մուրալու, կ'ըսէ, ինչպէս որ հիմա Թինան կարդաց։ Հիմա ո՞վ էր Բարտիմէոս։ Բարդիմէոս, կ'ըսէ Մարկոս Աւետարանը, Տիմէոսի որդին Բարդիմէոս։ Հիմա իր հօրը անունն ալ կու տայ, եւ ինքը Բարդիմէոս, Բար Թիմէոս անգլերէնով, Բար ըսել է զաւակը։ Ինչպէս որ մենք Իբն կ'ըսենք, Բեն Դաւիթ, Բեն Յամին, ուրեմն ասա Բար զաւակ ըսել է։ Եւ Տիմէոսը յունական անուն է, որ կը նշանակէ պատիւի որդի, Բարդիմէոս պատիւի որդի կը նշանակէ, այսինքն բարձր գնահատանքի արժանացող անձ մը։ Պատկերացնենք հիմա Բարդիմէոսի առօրեան։ Մութ, տխուր, յուսահատ, ուրիշներէ կախեալ, անօգնական, եկամուտէ զուրկ, պիտի մուրայ չէ, ատ է իր եկամուտը, չի կրնար աշխատիլ, կարելիութիւն չունի աշխատելու։ Միօրինակ կեանք, ամէն օր նոյնն է, աննպատակ կեանք, ի՞նչ կ'ընէ, ի՞նչ կրնայ անել, միայն գոյութիւն կ'ապացուցանէ, ողջ ես մը, ողջ եմ։ Անկէ զատ բան մը չկայ, ամէն օր դատապարտուած նոյն մթութեան եւ անվերջ յուսահատութեան։ Քու կեանքդ կրնա՞ս բաղդատել աս Բարդիմէոսին կեանքին հետ, անանկ է՞ք մենք, ոչ։ Ուրեմն ամենէն գէշ օրդ ալ, քոյրս, չես կրնար նոյնանալ աս Բարդիմէոսին հետ։ Փառք տուր Աստուծոյ ամէն ատեն, ամէն բանի համար։ Թէեւ իր աչքերը կոյր էր, աչքերը գոց էր, բայց ականջը սուր էր եւ արթուն եւ գիտակից էր իր շրջապատին։ Ղուկաս 18:36 եւ 37-ը հաճի Սիլվա քոյր կարդայ։ Ղուկաս 20, 18:36 եւ 37-ը։ Երբ լսեց բազմութեանը անցնիլը, հարցուց թէ ի՞նչ է այն, եւ իրեն ըսին թէ Յիսուս Նազովրեցի կ'անցնի։ Ուստի աղաղակեց ու ըսաւ. «Յիսուս, որդի Դաւիթի, ողորմէ ինծի»։ Եւ անոնք, որ առջեւէն կ'երթային, կը Okay, շնորհակալ եմ, միայն ատքան կ'ուզեմ։ Okay։ Կը տեսնենք, որ աս կոյր մարդը ականջը սուր է։ Եռուզեռի ձայն կ'առնէ։ Հիմա ինքը հոն ամէն օր նստեր է, մէկ հոգի, երկու հոգի, կարաւան մը կ'անցնի, բայց հիմա հագին ոտքի ձայն կ'առնէ կոր եւ կը հետաքրքրուի կոր։ Եւ կը հարցնէ, որ ով է, ըսին Յիսուս է։ Անշուշտ, հաւանաբար Յիսուսի մասին լսած ըլլալու էր, անոր համար բացականչեց համարձակօրէն եւ ի՞նչ ըսաւ, նորէն կարդա 38-րդ համարը, Սիլվա քոյր։ Եւ անոնք, որ 38-ը։ 38, okay։ Ուստի աղաղակեց ու ըսաւ. «Յիսուս, որդի Դաւիթի, ողորմէ ինծի»։ Շնորհակալ եմ։ Յիսուս, որդի Դաւթի։ Հիմա որդի Դաւթի ի՞նչ մակդիր է։ Որդի Դաւթի ըսելն է, ատի Մեսիան է։ Ուրեմն Բարդիմէոսը Յիսուսը որպէս Մեսիա ընդունեց։ Եւ հրէական սովորութեան մէջ որդի Դաւթի մակդիրը Մեսիային համար կը վերագրուէր։ Բարդիմէոս հաւատաց, որ Յիսուս Մեսիան է։ Ինչպէս որ Մատթէոս 21:9, որ ծաղկազարդի պատմութիւնն է, նայեցէք ինչ կ'ըսէ, կարդա Արփիկ։ والجموع الذين تقدموا والذين تبعوا كانوا يصرخون: أوصنا لابن داود، مبارك الآتي باسم الرب، أوصنا في الأعالي. Շնորհակալ եմ։ Եւ ժողովուրդները, որոնք առջեւէն եւ ետեւէն կ'երթային, կ'աղաղակէին ու կ'ըսէին. «Ովսաննա որդւոյ Դաւթի, օրհնեալ է ան, որ Տէրոջը անունովը կու գայ, Ովսաննա ի բարձունս», որդւոյ Դաւթի, Դաւիթի որդի։ Ինչ հոգեւոր ըմբռնում պէտք է ունենար աս Բարդիմէոսը, կամ փնտռտուք, որ Յիսուսը որպէս Մեսիա ընդունեց եւ իրեն ատ մակդիրը տուաւ։ Եւ ինչո՞ւ ըսաւ. «Ողորմէ ինծի»։ Ուրեմն գիտակից էր, որ Յիսուս Մեսիան է եւ իրեն կրնայ ողորմութիւն տալ։ Ձեւով մը կարծես թէ Բարդիմէոսը Յիսուսէ քաւութիւն կը խնդրէ կոր, ներողութիւն կը խնդրէ կոր, ողորմէ ի՞նչ ըսել է, ներէ ըսել է։ Կրնայ ըլլալ, չենք գիտեր, իր կուրութեան պատճառը մեղքի մը արդիւնք էր, չենք գիտեր։ Հիմա միւս կոյրը, որ Յովհաննու 9-րդ գլխուն մէջ, որ առտան բաժնեկցեցաւ, անի ի ծնէ կոյր էր։ Բայց աս պարագային ի ծնէ էր, յետոյ եղաւ, մեղքի պատճառ էր, չենք գիտեր, որ իր մէջը ատ ողորմէ ինծի ըսաւ։ Այսօր, քոյրեր, մարդիկ կան, որ աչքերնին բաց է, բայց հոգեկան կուրութիւն կայ։ Եւ կրնայ ըլլալ ատեններ մենք հոգեւորապէս կոյր կ'ըլլանք եւ պէտք է ձերբազատուինք։ Նայեցէք Յովհաննու 12:40 Յիսուս ինչ ըսաւ։ Անոնց աչքերը կուրցած եւ անոնց սրտերը թմրեցուցած, որ չըլլայ թէ աչքերնով տեսնեն ու որովհետեւ իմանան եւ դարձի գան, ու ես զանոնք բժշկեմ։ Յիսուս ասիկա կ'ըսէ կոր հրեայ ժողովուրդին համար, աչքերնին կոյր, սրտերնին թոյլ, որպէսզի չըլլայ թէ տեսնեն եւ բժշկուին եւ ես իրենց այցելեմ եւ դարձի գան։ Հոգեւոր կուրութիւն կայ, որ արգելք կ'ըլլայ շատերուն փրկութիւնը ստանալու։ Թերեւս չորս կողմդ մարդիկ կան, որ կը տեսնես, որ հոգեւորապէս կոյր են։ Բարտիմէոսը ֆիզիկապէս կոյր էր, բայց հոգեւորապէս կոյր մարդիկ կան, որ փրկութեան պէտք ունին կոյրեր։ Նայեցէք դարձեալ Յիսուս ինչ կ'ըսէ, եօթ եկեղեցիները որ կան Յայտնութեան մէջը, վերջին եկեղեցին Լաւոդիկէի, որ եկեղեցի է, հաւատացեալ կը նկատուին ասոնք։ Յայտնութիւն Յովհաննու 3:17, Նեկտար քոյր։ Քանզի կ'ըսես, ես հարուստ եմ ու մեծցայ եւ բանի մը կարօտ չեմ, բայց չես գիտեր թէ դուն խեղճ ու թշուառական ես եւ աղքատ ու կոյր ու մերկ։ Կոյր ու մերկ։ Ասիկա հաւատացեալ ժողովուրդի կ'ըսէ, որ ուրեմն կրնանք մենք ալ ըլլալ կոյր։ Ատեններ կոյր կ'ըլլանք, ինչպէս, կը թմրիս, հոգեւորապէս կը թմրիս, հոգեւորապէս անտարբեր կ'ըլլաս, անհոգ, հոգեւոր փափաքներդ կը պակսի, չէ՞ եղած, ինծի եղած է, պատահի։ Երբ որ կարծես թէ կեանքիդ մէջ ասանկ ամէն բան հանգիստ կ'երթայ կոր, օթոդ cruise control-ի վրայ կը դնես, highway ելած ես, պէտք չունիս կոխելու բենզինը, ինքը կ'երթայ արդէն, ասանկ թմրութիւն մը կու գայ վրադ։ Աստուած անոր համար կ'արթնցնէ եւ երբեմն ատոր համար պզտիկ-պզտիկ փոթորիկներ կը ղրկէ, որ արթուն կեցիր։ Երբ որ այդ փոթորիկը գայ, որքան որ դժուար է, փառք տանք ատոր, քանի որ աւելի լաւ է այդ փոթորիկի մէջ ապրիլ, քան թէ թոյլ, թմրած եւ հոգեւորապէս կոյր ապրիլ։ Եւ երբ որ անանկ կ'ըլլայ, քոյրեր, որ ամենուս կրնայ պատահիլ, Աստուծմէ ողորմութիւն խնդրէ։ Ըսէ, Տէր, ես ուրտեղէն ինկայ։ Յիշէ որ ուրտեղէն ինկար, կ'ըսէ կոր, չէ՞, Եփեսոսի եկեղեցին ալ։ Յիշէ, առաջին սէրը թողուցեր ես, կ'ըսէ, ուրտեղէն ինկար։ Որպէս հաւատացեալ, այո, մենք կոյր չենք, բայց հոգեւորապէս կը կուրնանք, երբ որ այդ առաջին սէրը կը ձգենք։ Կը պատահի քեզի, ինծի, այո։ Յիշէ, ըսէ, ինչ եղաւ, ետ գնա հոգեւոր կեանքիդ մէջ, ուրտեղէն ես զլացայ, հպարտութեան ոգի մը մէջդ եկաւ, ինքնավստահ, ամէն բանդ օքէյ է, վայրկեան մը ասանկ մրափ մը առիր հոգեւորապէս, կը թուլնաս եւ աղօթէ որ Աստուած ներէ քեզի, որպէսզի ետ վերադառնաս այդ տաք եւ բեղուն, հոգեւորապէս աճող վիճակին։ Մենք միշտ Տէրոջ ողորմութեան պէտք ունենք։ Ամէն օր, որպէսզի մեր սրտերը չկուրնան, հոգիները չթմրին, կասկածի չենթարկուինք, վախի, բարկութեան, հպարտութեան եւ զանազան վիճակներէ մաքրուելու։ Մարկոս 10:48-ը, նայեցէք ինչ կ'ըսէ, հաճիս Մարի կարդայ։ Շատեր կը յանդիմանէին զանիկա, որպէսզի լռէ, բայց անիկա ալ աւելի կ'աղաղակէր. «Որդի Դաւիթի, ողորմէ ինծի»։ Շնորհակալ եմ։ Շատերը, չէ՞ որ ամբոխ կայ, աշակերտները կան եւ ժողովուրդ կայ, շատերը կը յանդիմանէին։ Հիմա ասոնք, աս ամբոխը եւ ալ աշակերտները, աչքերնին բաց էր, բայց հոգեւորապէս կոյր էին։ Ինչո՞ւ։ Աս մարդուն կը յանդիմանեն կոր։ Ինչո՞ւ։ Քանի որ ասոնք աս մարդը տեսան որպէս Յիսուսի արգելք։ Յիսուս Երուսաղէմ պիտի երթայ։ Կ'աճապարէ կոր, քանի որ Զատիկը կու գայ կոր։ Զատիկը տօնելու պիտի երթայ, Passover։ Ուրեմն իրենք թերեւս ժամացոյցին կը նային կոր, քեզի ժամանակ չունի։ Եւ կը յանդիմանեն կոր իրեն, որ լռէ, մարդը կը լռէ կոր։ Ալ աւելի կը բացագանչէ կոր։ Քանի որ Ղուկաս 18:15, կարծեմ Սեդա քոյր դու պիտի կարդաս, Ղուկաս 18:15, Հռամէ։ Մանր տղաք ալ բերին իրեն, որպէսզի անոնց դպչի։ Ու աշակերտները, տեսնելով, կը յանդիմանէին զանիկա, Thank you. Ասի երկու աւետարաններու մէջ գրուած է, թէ Ղուկաս, թէ Մարկոս։ Աս Բարտիմէոսի բժշկուելէն ճիշդ առաջ, նոյն գլխուն մէջը, ծնողքներ մանր տղաք կը բերեն կոր Յիսուսի, աշակերտները կը յանդիմանեն կոր։ Դասերնին չի սորվեցան, հիմա էլ աս կոյրին կը յանդիմանեն կոր։ Կը տեսնէք, ասոնք հաւատացեալ են, ասոնք ղեկավարներ են։ Յիսուսի առաջնորդները պիտի ըլլան եկեղեցիին եւ կը յանդիմանեն կոր։ Միգուցէ ես եւ դուն ալ երբեմն Աստուծոյ գործը կը կաշկանդենք, կը յանդիմանենք, քանի որ մեր ձեւով չէ, մեր վարժուած սովորութեան պէս չէ, քիչ մը արտասովոր եթէ բան մը եղաւ, քիչ մը երկար աղօթքի պահ եղաւ, քիչ մը եթէ մէկը սրտանց բացուեցաւ, բան մը խօսեցաւ, իր աղտոտ լաթերը փռեց եւ ասանկ անհանգիստ կ'ըլլայ, գիտես, մարդիկ, կ'ըսեմ որ ինչ պէտք էր ասի, պէտք է մի հիմա ասուէր, յանդիմանական ոգի կրնայ գալ մեր մէջը, քոյրեր, զգոյշ ըլլանք։ Երբ որ տեղ մը իրական Աստուծոյ գործը կայ, մենք արգելք չըլլանք անոր, ինչպէս որ աշակերտները եւ բազմութիւնը յանդիմանելու ելան շուտով։ Մարկոս 10:49, հաճիս տիկին Մարի կարդայ։ Յիսուս կանգ առնելով ըսաւ, որ զանիկա կանչեն, կանչեցին կոյրը ու ըսին անոր. «Քաջ եղիր, ելիր, քեզ կը կանչեն»։ Շնորհակալ եմ։ Յիսուս կանգ առաւ։ Ինչ աղուոր խորհուրդ է։ Յիսուս այսօր ալ կանգ կ'առնէ քու աղաղակիդ առջեւ, քոյրս։ Դուն կ'աղաղակես կոր, ողորմութիւն կը խնդրես կոր Տէրոջմէ։ Մանաւանդ երբ որ աղաղակներդ եւ աղօթքներդ իր կամքին համեմատ են, եւ դուն գիտես ատիկա Սուրբ Գրային է, քեզի լռեցնող կրնայ ըլլայ, բայց Յիսուս կանգ կ'առնէ, եւ դուն դարձեալ բացականչէ։ Յիսուս կանգ առաւ եւ հրամայեց յանդիմանողներուն, որ զանիկա իրեն բերեն։ Հիմա անոնք որ աս մարդուն կը լռեցնէին կոր, Յիսուս իրենց աշխատանք կու տայ կոր։ Կ'ըսէ կոր որ գոցեցէք բերանիդ, գացէք աս մարդը ինծի բերէք։ Հիմա նայեցէք, աս ամբոխը որ կը յանդիմանէին կոր, մէկ անգամէն փոխուեցան։ Մէկ անգամէն սկսան ըլլալ քաջալերող, սկսան ըլլալ հետաքրքրուող, սկսան ըլլալ աջակցող։ Հիմա հետաքրքիր են որ Յիսուս ինչ պիտի ընէ աս մարդուն։ Յիսուս այսօր ալ կը կանչէ, քոյրեր։ Յիսուս այսօր կը կանչէ, որ մենք առաջին իր պատգամին գիտակցինք։ Ի՞նչ է իր պատգամը, որ ես եկայ որ կեանք եւ ալ աւելի կեանք ունենաք։ Ես եկայ փրկութիւն տալու։ Ասի է պատգամը Յիսուսի։ Առաջնահերթ պատգամը բժշկութիւն չէ, փրկութիւն է։ Առաջին բանը, ուրեմն, Յիսուս այսօր կը կանչէ, որ ես իր պատգամին գիտակցիմ։ Երկրորդ, ես իր ուսուցմունքին հետեւիմ։ Ի՞նչ է իր ուսուցմունքը։ Քու Տէր Աստուածդ սիրէ քու բոլոր սրտովդ եւ քու ընկերդ սիրէ քու անձիդ պէս։ Պատուիրանները խտացուած է ասոր մէջ, երկրորդ աս է, եւ երրորդ, իր յարութեան զօրութեան յոյսով լեցուիմ։ Աս բանի կը կանչէ։ Ի՞նչ է իր յարութեան զօրութիւնը։ Յիսուս այսօր կ'ըսէ. «Եկէք ինծի բոլոր յոգնած ու բեռնաւորուածներ»։ Ինքը զօրութիւնը ունի, կը հաւատա՞ս դուն անոր։ «Եւ ես ձեզ պիտի հանգչեցնեմ»։ Քիչ առաջ Ժաքլին աղօթքին մէջ ըսաւ, որ քոյրիկներս այսօր յոգնած կը տեսնեմ։ Ամէն մէկս մեզի յատուկ յոգնութիւններ ունինք, եթէ ֆիզիքական յոգնութիւն չէ, հոգեկան ճնշումներ կան։ Զաւակդ է, ամուսինդ է, աղջիկդ է, փեսադ է, հարսդ է, քոյրդ է, եղբայրդ է, հարազատ մըն է, ամէն մարդ նիւթ մը ունի, որ մեզի կը ճնշէ, եւ շատերս աւելի ճնշուելու ենթակայ ենք, եւ որքան տարիքնիս առնենք, աւելի կ'ըլլայ, բայց այսօր Յիսուս կանգ կ'առնէ եւ երեք բանի կը կանչէ. իր պատգամին գիտակցիր, իր ուսուցմունքին հետեւիր եւ իր յարութեան զօրութեան յոյսով լեցուիր, քոյրս։ Եւ երբ որ Յիսուս կը կանչէ, աս յանդիմանողներուն սիրտերը կը փոխուի, հիմա կ'ըլլան յոյս տուող, ի՞նչ ըսին իրեն, քաջ եղիր ըսին։ Քաջ եղիր ո՞վ կ'ըսէ, ան որ քեզի կարեկից է, ան որ քեզի աջակից է, ան որ քեզի նեցուկ է, քաջ եղիր կ'ըսէ, ոչ թէ քեզի յանդիմանողը, բայց ինչպէս կը փոխուի, կը տեսնէք։ Եւ Մարկոս 10:50, նայեցէք ինչ կ'ըսէ։ Եւ անիկա իր հանդերձը ձգելով, ելաւ ու եկաւ Յիսուսի։ Անիկա իր հանդերձը ձգեց։ Հիմա աս մարդուն հարստութիւնը ի՞նչ էր։ Ի՞նչ ունէր աս մարդը։ Հանդերձը, գիտէք, այն ատեն էրիկ մարդիկը երկար, ասանկ, աբէյ կը հագնէին, վրային ալ գելլաբիէի պէս, վրային ալ ռոպի պէս կը հագնէին, ատ էր։ Ատ վրայի հանդերձը ձգեց։ Աս հանդերձը իր միակ ապրանքն էր, իր միակ բանն էր, յոյսն էր, պաշտպանութիւնը, ապահովութիւնը, ապրելու միակ միջոցը իր ինչքն էր, ձեւով մը իր արդարութիւնն էր, որ ինքը ձգեց։ Եթէ այսօր մէկը Յիսուսի պէտք է գայ, իր անձէն պէտք է պարպուի։ Ես եւ դուն Յիսուսի երբ որ կու գանք, Տէր, ես աս, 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 աս չեմ, ես ոչինչ եմ։ Ճիշդ կը նմանի այդ փարիսեցին եւ մաքսաւորին պէս, որ տաճար ելան աղօթք ընելու։ Փարիսեցին ըսաւ. «Գիտե՞ս ով ես, Տէր, ես ով եմ»։ Նայէ, ըսաւ, իր ամէն բաները բացաւ։ Վկայականները շարեց Յիսուսի առջեւ։ Միւսը ի՞նչ ըսաւ. «Ողորմէ ինծի»։ Նոյնն ալ աս մարդը կ'ըսէ որ «Ողորմէ ինծի»։ Քոյրեր, մենք ամէն օր Աստուծոյ ողորմութեան պէտք ունինք։ Ամէն օր Տէրոջ ողորմութիւններէն է որ մենք չհատանք։ Անոնք ամէն առտու կը նորոգուին, կ'ըսէ Ողբ Երեմիա 3-րդ գլխուն մէջը։ Ամէն օր կը նորոգուին։ Ուրեմն, աս մարդը, բայց ի՞նչ վստահութեամբ իր հանդերձը թողուց։ Հիմա չի գիտեր Յիսուս իրեն ինչ պիտի ընէ։ Ինչ guarantee ունի, որ աչքը պիտի բացուի, որ այդ հանդերձը ձգեց։ Հաւատքը կը տեսնէք որ։ Աս մարդուն հաւատքը նախ իրեն «Որդի Դաւիթի» ըսաւ։ Երբ որ լռեցուցին իրեն, աւելի պոռաց։ Հեչ հոգը չեղաւ, իրեն կը լռեցնեն կոր, ասիկա իրեն սովորութիւնները դուրս բան մը կ'ընէ կոր, հեչ կարեւոր չէ։ Եւ հանդերձը ձգեց։ Եւ 51-րդ համար, 10:51։ Եւ Յիսուս պատասխան տուաւ ու անոր ըսաւ. «Ի՞նչ կ'ուզես որ քեզի ընեմ»։ Կոյրը ըսաւ անոր. «Ռաբբունի, որ աչքերս բացուին»։ Շնորհակալ եմ։ Կարծէք Յիսուս չի գիտեր որ աս մարդը ինչ պէտք ունի։ Ինչո՞ւ հարցուց արդեօք։ Գիտէք, Յիսուս միշտ, երբ որ մէկը իրեն կը բերէին, կը հարցնէր. «Քեզի ի՞նչ կ'ուզես որ ընեմ»։ Այսօր, եթէ քեզի Յիսուս հարցնէ. «Քեզի ի՞նչ կ'ուզես որ ընեմ», առաջնահերթ պատասխանդ ի՞նչ պիտի ըլլայ։ Մտածեցէք ասոր մասին։ Ես մտածեցի, ով Տէր, առաջին բանը ի՞նչ պիտի ուզեմ։ Ամէն մէկս մեզի յատուկ նիւթեր ունինք, բայց առաջնահերթ փափաքդ բժշկութի՞ւն է, դրա՞մ է, յաջողութի՞ւն է, բարգաւաճո՞ւմ է, որ ասոնք կարեւոր բաներ են կեանքի մէջ, չէ՞, բայց առանց ասոնց կրնանք ապրիլ։ Առանց դրամի, առանց բարգաւաճումի, առանց յաջողութեան, առանց բժշկութեան կրնանք ապրիլ, բայց ուրիշ հոգեւոր բաներ կայ, որ մեր առաջնահերթ փափաքը պէտք է ըլլայ, քոյրեր։ Եւ Յիսուս, երբ որ իրեն ըսաւ, աս մարդը ի՞նչ պատասխանեց. «Ռաբբունի, որ աչքերս բացուին»։ Հիմա երկու տեղ միայն Նոր Կտակարանին մէջ Ռաբբունի բառը գրուած է։ Հիմա Ռաբբի շատ գրուած է։ Ռաբբի, արաբերէն Ռաբբի, ըսել է Տէրս։ Բայց Ռաբբունի, Ռաբբունի, այսինքն աւելի անհատական, personal pronoun է ասիկա, անձնականացուց Բարտիմէոսը։ Այսինքն Յիսուսին արդէն որդի Դաւիթի ըսաւ, Մեսիա ընդունեց, հիմա վրան Տէր ալ կը կոչէ որ, իմ Տէրս կ'ըսէ որ։ Միայն Մարկոսն է որ Ռաբբունի կ'ըսէ։ Եւ յաջորդ համարը որ կը տեսնենք, որ Ռաբբունի գրուած է, Յովհաննու 20:16, հաճիս կարդա, Արմէն քոյր։ Յիսուս ըսաւ անոր. «Մարիամ», ասի նայ Քրիստոս։ Այո, ճիշդ է։ Ան ալ դարձաւ ու եբրայեցիներէն անոր ըսաւ. «Ռաբբունի», որ վարդապետ ըսել է։ Շնորհակալ եմ։ Մարիամ Մագդաղենացին, որ գերեզմանը գացած էր, Յիսուսի յարութենէն յետոյ, գերեզմանը պարապ է, իրան անցած է, այլայլած է եւ այլն, Յիսուսը քով եկեր է, ինքը խորհեցաւ որ անի պարտիզպանն է։ Երբ որ Յիսուս «Մարիամ» ըսաւ, դարձաւ իրեն Ռաբբունի, Ռաբբունի, յանի իմս, իմս, անհատական։ Դուն այսօր Ռաբբունի կ'ըսես Յիսուսի, իմ Տէրս, իմ վարդապետս, իմս, իմ ուսուցիչս, Ռաբբունի, Ռաբբի ըսել է բան, ուսուցիչ, վարդապետ, այսինքն մէկը որ իշխանութիւն ունի։ Բարտիմէոս Յիսուսի իշխանութեան կատարելապէս ենթարկուեցաւ։ Հիմա նոյն գլխուն մէջ, թէ Մարկոս, թէ Ղուկաս, ճիշդ աս Բարտիմէոսի բժշկուելէն առաջ, եթէ կարդաք, Յովհաննէս եւ Յակոբոս, Զեբեդէոսի որդիները, որ Յիսուսի աշակերտներն էին, Յիսուսի եկան եւ հարցում կը հարցնեն որ իրեն։ Եւ կ'ըսեն որ, որ Տէր իմ, կ'ըսեն որ, մենք քեզմէ բան մը կ'ուզենք։ Վարդապետ, կ'ուզենք որ քեզմէ ինչ որ խնդրենք, մեզի ընես։ Յիսուս ալ իրենց կ'ըսէ կոր որ ինչ կ'ուզէք որ ձեզի ընեմ։ Յիսուս աս կոյրին հարցուց. «Ի՞նչ կ'ուզես որ քեզի ընեմ»։ Անիկա այժմէական իր պէտքը ըսաւ. «Աչքերս բացուի»։ Հիմա Յովհաննէսի եւ Յակոբոսի կ'ըսէ որ ինչ կ'ուզէք որ ձեզի ընենք, անոնց դերդը ի՞նչ է։ Քու աջդ եւ ձախդ նստինք։ Կը տեսնէք որ հոգեկանը։ Հիմա ասոնց աչքերը իրական կոյր է հոգեւորապէս։ Յիսուս կ'երթայ որ խաչուելու, պիտի երթայ Զատիկը ընելու, Երիքովէն դէպի Երուսաղէմ ճամբուն վրան է։ Եւ աշակերտներուն քանի անգամ ըսաւ. «Որդի մարդոյ կ'երթայ խաչուելու»։ Ըսաւ, ըսաւ, ըսաւ եւ ըսաւ։ Ասոնց դերդը ի՞նչ է։ Աջդ եւ ձախդ նստինք։ Երկու եղբայր։ Նոյնիսկ վերջին ընթրիքի ատեն Յիսուս կ'ըսէ, երբ որ գաւաթը առաւ եւ տուաւ, յետոյ ելաւ որպէսզի ղենջակը առաւ, ջուր լեցուց ոտքերը լուալու, վէճ մը կար կ'ըսէ որ մէջերնին։ Ի՞նչ էր։ Յիսուս գիտեն որ պիտի երթայ, ով պիտի ըլլայ մեծը։ Մեծը։ Հիմա ճիշդ Յակոբոս եւ Յովհաննէսի տէրտը, աջդ եւ ձախդ։ Միւս աշակերտները ի՞նչ կ'ըսեն։ Աս ի՞նչ, եանի, դուք ի՞նչ եղաք որ մեզմէ աւելի լաւ էք։ Անշուշտ պիտի նախանձին։ Յիսուսը ըսաւ որ իմս չէ տալը ատիկա, ըսաւ, եթէ բոլոր հատուածը կարդաք։ Ուրեմն Յիսուս եթէ այսօր քեզի եւ ինծի հարցնէ ի՞նչ կ'ուզես, մենք Բարտիմէոսի պէս ողորմութիւն պիտի խնդրենք, հոգեկան աչքերու բացութիւն, կամ հաճիս ինծի աս տուր, յետոյ մամանին ա եկաւ ըսաւ, աջդ եւ ձախդ նստեցուր։ Այո։ Կը հասկնա՞ք, քոյրեր, ինչ տեսակ մենք աղօթքներ կ'ընենք երբեմն, որ Աստուած չի պատասխանէ, նէ իրաւունք ունի։ Քանի որ ամէն անհատական իմ անձիս շահին համար է։ Ամա զաւակներս տեղ թող հասնին, թող յաջողին։ Չէ, զաւակներ տեղ թող չհասնին, կարեւոր թող երկինք երթան, քոյրս։ Ամենէն կարեւոր բանը ատ է։ Այո։ Ոչ թէ տեղ հասնին։ Ամենէն, թող ըլլայ երկուքն ալ, բայց ամենէն կարեւորը ոչ թէ հարստութիւն է, ոչ թէ առողջութիւն, ոչ թէ յաջողութիւն, ոչ թէ դիրք, ոչ թէ այս եւ այն, այլ հոգեկան ազատագրում, այլ հոգեկան խաղաղութիւն Աստուծոյ հետ։ Առաջին փափաքդ ի՞նչ է այսօր, քոյրս։ Յիսուս քեզի ալ այսօր կանգ առած է, քեզի կ'ըսէ որ ի՞նչ կ'ուզես որ քեզի ընեմ։ Դուն տուն երթաս նէ մտածէ եւ գրէ, ըսէ. «Տէր, աս է իմ փափաքս»։ Եւ այդ ձեւով Աստուծոյ քու բեռդ յանձնէ։ Ղուկաս 18:42, նայեցէք հիմա Յիսուս ինչ կը պատասխանէ Բարտիմէոսին։ Յիսուս ըսաւ անոր. «Թող բացուին, քու հաւատքդ քեզ բժշկեց»։ Շնորհակալ եմ։ Հաւատքդ քեզ բժշկեց։ Հաւատքը մեծ դեր ունի, քոյրեր։ Ինչպէս մենք այս Բարտիմէոսի հաւատքը կը տեսնենք, առաջ որ որդի Դաւթի ըսաւ, երկրորդ, չի յուսահատեցաւ, երբ որ իրեն լռեցուցին, աւելի բարձր բացականչեց, երրորդ, ողորմէ ինծի ըսաւ, եւ չորրորդ, Ռաբբունի ըսաւ։ Ուրեմն կը տեսնենք, որ աստիճանաբար իր հաւատքին մագլցումը, այսինքն իր հաւատքը աստիճանաբար բարձրացաւ, զօրացաւ, որ Յիսուս կրցաւ ըսել. «Քու հաւատքդ քեզ բժշկեց»։ Եւ Մատթէոսի դրուագին մէջը կ'ըսէ, որ ուր որ երկու կոյր կայ, Յիսուս անոնց աչքերուն դպաւ։ Թող Յիսուս այսօր ալ դպնայ եւ իրական հոգեկան կոյր աչքերը բացուին։ Իմ եւ քու կոյր աչքերը բացուին, որ վախի չենթարկուինք, կասկածի չենթարկուինք, անհաւատութեան չենթարկուինք, միթէ Աստուած կրնայ, ըսենք, միթէ Աստուծոյ ձեռքը կարծաւ բժշկելէն կամ փրկելէն։ Չի կարծաւ, քոյրս, ուրեմն հաւատա իրեն։ Եւ անկէց ետքը վերջին համարը, 18:43։ Եւ իսկոյն անոր աչքերը բացուեցան ու անոր ետեւէն կ'երթար եւ փառք կու տար Աստուծոյ, բոլոր ժողովուրդն ալ տեսնելով Աստուած կը գովաբանէին։ Երբ աչքերը կը բացուին աս մարդուն, իր գործին ետ կ'երթայ, մուրալու, իր ընտանիքին ետ կ'երթայ, իր տունը կ'երթայ, շրջանակին կ'երթայ, հիմա երթամ նայեմ ինչ կայ, չի կայ, կ'ըսէ, ոչ, առաջին մարդը որ տեսաւ Յիսուսի աչքերն էր, եւ կ'ըսէ, ամէն բան ձգեց եւ իր ետեւէն կ'երթար եւ փառք կու տար։ Իրական կեանք փոխուեցաւ հիմա։ Մէկուն կեանքը փոխուի նէ, փառք կու տայ, չէ՞։ Անպայման։ Եւ ետեւեցաւ Յիսուսի։ Վստահ եմ, որ Յիսուսի հետ Երուսաղէմ գնաց, կրնայ ըլլալ որ ալ Յիսուսի խաչին տակը կայնողներէն մէկն էր։ Կրնայ ըլլալ։ Հիմա որ աչքերը կը տեսնէ, որ ամէն բան կ'ուզէ տեսնել Յիսուսի մասին, աս մարդը որ իրեն աչքի տեսութիւն տուաւ, կեանքը փոխեց։ Ուրեմն մենք չորս դասեր կը սորվինք Բարտիմէոսի աս բժշկութենէն։ Առաջին, դուն եւ ես, քոյրս, Աստուծոյ ողորմութիւնը խնդրենք։ Խոնարհութեամբ Աստուծոյ մօտենանք։ Ամէն օր Աստուծոյ ողորմութիւնը խնդրէ։ Աստուծմէ ողորմութիւն խնդրէ, որ քեզի ներէ։ Այո, կրնայ ըլլալ փրկուած ես, կրնայ ըլլալ ապաշխարած ես, եւ կը յուսամ, որ ամէնս ալ այդ վկայութիւնը ունինք, բայց ամէն օր մենք կ'աղտոտինք։ Ոտքերը լուալու պէս է ասիկա, ինչպէս Յիսուս ոտքերը լուաց աշակերտներուն, ամէն օր կ'աղտոտինք եւ պէտք է լուացինք։ Եւ հիմա աս որ աս մենք կը մօտենանք որ աս Զատկուայ շրջանին, ամէն օր անձնաքննութիւն, Տէր, ուր տկար եմ ես, հպարտութիւն կայ մէջս, նախանձ կայ, վախ կայ, անապահով զգացում կայ, քաջասիրտ եղիր կ'ըսէ, չէ՞։ Տէրը, քաջասիրտ եղիր, վստահիր իրեն։ Աստուծոյ ողորմութիւնը խնդրէ։ Երկրորդ, Բարտիմէոս Աստուծոյ փառք կու տար։ Հիմա Բարտիմէոս կրնար Յիսուսի ըսել, որ «Տէր, ինծի բժշկեցիր, բայց ես քիչ մը դրամի ալ պէտք ունիմ։ Գործ մը ինծի կարգադրէ», գիտէք, այսինքն, «Փառք Աստուծոյ, ինծի ըրիր, բայց դեռ ես տահա հագին, դաֆթարս բաց է, երկար ցանկ ունիմ, ցանկս մեծ է, հաճիս ասի ըրիր, ասի առաջին էր, երկրորդ, երրորդ, չորրորդ»։ No, փառք տուր Աստուծոյ, ինչ որ ըրաւ։ Պզտիկ հրաշք կը տեսնես կեանքիդ մէջ, պզտիկ աղօթքի պատասխան մը, փառք տուր Աստուծոյ։ Ամէն ատեն, ամէն բանի համար փառք տուէք։ Մենք ասի կը սորվինք Բարտիմէոսէն։ Երրորդ, Յիսուսի հետեւիր։ Հիմա Բարտիմէոս Յիսուսի աշակերտը եղար, դուն ալ լի ու լի Յիսուսի աշակերտը եղիր։ Ի՞նչպէս պիտի ըլլաս Յիսուսի աշակերտ։ Ամէն օր Սուրբ Գիրք կարդալով, ամէն օր աղօթելով, եկեղեցի երթալով, հոգեւոր խումբէդ չի զատուելով, քու Bible study-ներդ ընելով, սերտելով, լսելով եւ կարեւորը հնազանդելով։ Կրնաք լսել, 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 գլուխը կ'ուռի, բայց կեանքի փորձադրել, կեանքի վերածել, Յիսուսի հետեւիր։ Եւ չորրորդ, ուրիշներուն վկայէ։ Հիմա Բարտիմէոսի այս բժշկութիւնը բացայայտ էր, գաղտնի չէր։ Ամբոխ կար, չէ՞։ Աշակերտները կային, ամբոխը կար։ Այս հրաշքը առանձին անկիւնի մը մէջ չեղաւ, ինչպէս որ ուրիշ տեղեր եղած է աւետարաններու մէջ։ Ուրեմն, Բարտիմէոսի հաւատքը ամենուն բացայայտ եղաւ, քու ալ հաւատքդ ամենուն բացայայտ պէտք է ըլլայ։ Բաց բերանդ վկայէ Յիսուսի մասին։ Ե՞րբ էր վերջին անգամ, որ Յիսուսի մասին մէկու մը վկայեցիր։ Երբեմն ամենէն դժուարը ընտանիքիդ մէջ վկայելն է, քոյրեր։ Երբ որ հարազատներդ քեզի գիտեն, կ'ամչնաս ասանկ վկայելու։ Զաւակիդ, թոռնիկիդ, հարսիդ, փեսայիդ, տղուդ, աղջկադ, խնամիիդ, ով որ է, չեմ գիտեր։ Բաց բերանդ վկայէ։ Չորս դաս։ Աստծոյ ողորմութիւնը խնդրենք, Աստծոյ փառք տուր կեանքի բոլոր վիճակներուդ համար, ինչ որ քեզի կը պատահի կոր կեանքիդ մէջ, Յիսուսի հետեւիր, հնազանդելով, եւ չորրորդ, ուրիշներուն վկայէ։ Ամէն։ Թող Տէրը այսօր մեր բոլորիս հոգեւոր աչքերը բանայ, որպէսզի մենք Բարտիմէոսէ աս դասը սորվինք, որ մեր ողորմութիւնը Տէրոջմէ խնդրենք, մեր հոգեւոր աչքերը բաց ըլլան միշտ եւ ուրիշներուն համար աղօթենք, որ անոնց հոգեւոր աչքերն ալ բացուի։ Ամէն։ Ամէն։